Dyma Iesu. Helo, Mab Dyw, a gwaredwr y byd. Pan roedd Iesu ar y ddaear, roedd am i bawb wybod beth oedd Dyw yn ei feddwl am bethau. Felly achubodd ar bob cyfle i ddysgu pobl am galon Dyw. Un diwrnod, safodd arbenigwr crefyddol ar ei draed a ceisio dal Iesu allan drwy ofyn y cwestiwn yma. Athro, beth sydd rhaid i mi ei wneud i gael bywyd tragwyddol? Wel, beth mae'r gyfraith yn ei ddweud? Atebodd y dyn, rwyt ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a rwyt ti garu dy gymydog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Cywir, gwych, felly wna hynny, a chei di fywyd. A be yna gofynodd y dyn, pwy ydi fy nghymydog? Atebodd Iesu gyda stori. Roedd dyn Iddewig yn teithio o Jerusalem i lawr i Jericho, ac fe gafodd ei falu gan ladron pen ffordd. Fe wnaethon nhw ddwyn ei bethau, ei guro, a'i adael yn hanner marw wrth ymyl y lôn. Yn digwydd bod, daeth o ffeiriad heibio. Ond pan welodd y dyn, croesodd i'r ochr arall a'i basio. Cerddodd dyn arall draw, un a fi'n gweithio yn y deml, un o'r lefiaid. Edrychodd hwnnw arno, ond wedyn ei anwybyddu a phasio yr ochr draw. Yna daeth Samariad draw. Roedd yr Iddewon yn casau'r Samariaid. Roedden nhw'n cael eu gweld yn israddol, ac ni fyddai Iddewon yn ymwneud â nhw o gwbl. Ond pan welodd y Samariad y dyn, teimlodd dosturi drosto. Aeth draw ato i roi glwyfe gyda olew a gwin a rhoi plaster iddo. Yna rhoddodd y dyn ar ei asen a mynd ag ef i'r lletu lle gofalodd amdano. Un ystafell, please. Y diwrnod wedyn, rhoddodd ddau ddarn arian i geidwad y lletu a dweud wrtho, gofala am y dyn hwn. Os yw ei fil yn rhedeg yn uwch na hyn, mi dalai y tro nesaf y byddai'n pasio heibio. Nawr, pa un o'r tri hyn fyddech chi'n dweud oedd yn gymydog da i'r dyn gafodd ei falu gan y lladron pen ffordd? A tebodd y dyn, yr un a ddangosodd drigaredd iddo? Yna dywedodd Iesu, ie. Nawr ewch chi i wneud yr un peth.